valmis, silmät Lahti. Aika on käes, se almaalle teha interviu nyt nätällä tekijäkana, kun me ikällä nätällä teemme. Ja olemme ikkakin finaaliksi joutuneet Eestissä. Ja Eesti yhä uue elanikkuka, kohe hakkama kõnelema, tema nimi on Ahmed Abdul Kader. Ta oli varem sõjavang Guantanamo vanglas üle 12 aasta. Ta on väga noor mees, 31-aastane, aga nüüd siis ta kolmapäeval jõudis Eestisse ja siin ta meil siis kohe vabastatakse ja hakatakse talle siis toimetuleku toetust maksma. Mees siis ise oli Jeemenist pärit, isa saatis ta Pakistani, et ta õpiks Korani lugema, aga seal siis tema astus siis üle piiri, läks Talibani võitlejatega koos Afganistani ja ise ta muidugi oma sõnade järgi no õppis küll Kalašnikovi automaati kasutama, aga edasi töötas turvamajas, puhastas relvi, tegi süüa ja tõi küttepuid. Ja sellel hetkel, kui ta siis kinni võeti, oli tal taskus 34 eurosenti, no 40 Pakistani ruupiat tegelikkuses siis kell, hõbesõrmus ja 500 Ameerika dollarit. Ja olemegi uuele eestlasele Ahmed Abdul Kaderile helistanud. Tere hommikust, Ahmed Abdul Kader. Jaa. Tere. Tere. Olete Guantanamo vanglas 12 aastaga eesti keele päris hästi omandanud. Millal saite teada, et teie uus kodumaa sihtkoht on nüüd Eesti Vabariik? No, umbes 3 aastat tagasi umbes niimoodi öeldi, et lähete ühte külma kohta, kus on palju lund, palju Hunte ja karusid, palju halbasid inimesi, kes on kõik kurjad. Et see 3 aastat tagasi. No tuleb tunnistada, härra Ahmed, et te näete ikkagi oma pikkade juuste ja siukse muheda vuntsi ja kerge habeme tutiga. No ma kujutan, et paljude inimeste jaoks väga eksootiline välja. Kas ei ole hirmu natukene selle pärast? Et naised hakkavad murdma tänaval või mehed? Ei ole. Ei ole hirmu. Nii. Väga hea, väga hästi. No rääkige oma elust sealt Pakistanis enne seda, kui teid vangistati. Te olite väga noor mees, siis 12-aastane vaevalt, jah? Olin 12-aastane ja olin Pakistanis. Käisin tööl. Mm-hmm. Mis tööd tegite? Meil on seal väga palju miine maases. Ja siis ma pidin meie poistega üle jooksma, et tuvastada miini asukohad. Ja siis, noh, kui keegi tuvastas, siis ta lasti töölt lahti. Kui ta mitte töölt lahti, või siis, noh, ta tegelikult läks taevasse Karjamaale, sai oma palga kätte ja siis enam tööl tagasi ei tulnud. No ta sai sinna neitside juurde, eks ju? Jaa. Aga ma olen näinud ühte pilti sellest, et see on ikkagi pettus, et need neitsid on tegelikult samasugused ullikesed mehed lihtsalt, kes pole kordagi oma sõdjagi märki muutnud. Neitsi on neitsi, et ega ei olegi täpsustatud, kas on mees või naine. Neitsi on neitsi. Mm-hmm. Olgu. Mm. Ahmed, kuidas Eesti siiamaani vastu võtnud on sind või teid, vabandust, ja mis plaanid lähiajal? No võt, on, et Eesti on väris okei, no mis mulle ei meeldi, muidugi on see, et te näitate Simpsoneid ja teisi multifilme näitate ja subtiitritega, et ma ei oska veel lugeda eesti keeles, et tavaliselt nendelt maades, kus ma olen terrorit käinud tegemas, et seal loetakse ikka peale. Siis sa saad aru, eks? Siis ma saan aru, et noh, aga lugeda nii kiiresti ma tõesti ei jõua. Ah, meed, kus sa elama hakkad ja mida tegema ikkagi? No plaanid ikka Eestisse jääda, eks? Jah, plaanid Eestisse jääda, et ma plaanisin oma sõpru ka tuua, et nüüd on natuke valesti nagu sellest aru saadud, et minu telefoni kõnesid kuulati pealt ja arvati, et ma olen Talibani mees. Mm-hmm. Tegelikult on mul 2 sõpra, nimi on siis Tali, Arno Tali on ta nimi, mm-hmm. Teise nimi on Bandera, ukrainlane. Kaban. Aha. Ja nendega ma siis aga suhtusin, et pandi nüüd inimesed läksid kõned sassi ja pandid kokku, et noh, Taliban. Mm-hmm. Aga kutsun nemad siia, neil on väga suured pered, nii umbes, kui nüüd kõik suurest kokku võtta, umbes 50 000 inimest. Mm-hmm. Et nad tulevad siia, katsume me, mustame korteris elada koos kõik. Ja ühes korteris? Ühes korteris ja noh, võibolla teeme ükski vaabivõtka
võib-olla oleks pommi panema kuskile, et no lihtsalt huvitavam oleks, et kuidagi maru rahulikult, et inimesed vihastuvad mõtetute väikeste asjade peale. Et ei saa aru, kui palju head tegelikult neil käes on. Absoluutselt. Kas te olete, Ahmed, siis põhimõtteliselt palgatud Eesti rahva tervise sanitariks? Võib ka seda nii öelda, võib ka seda nii öelda, aga rohkem ütleme niimoodi, et huvialade laiendus nõunik. Ekspert või nõunik, jah. Ja. No väga... Muretsemiskohtade vaneminspektor. See on tegelikult väga südamlik, aga ma mõtlesin, Ahmed, et kui teil aega veel üle jääb äkki, et on siin Raadio 2 teile välja pakkuda sellise religioosse muusika tund pühapäeva hommikul kella 10-11 ja et võite tulla meile tööle, et me hea meelega näeme ja ma kuuleme juba, teid siin. Ma Ingrid Peegiga juba rääkisin, et Hallo kosmosse tulen räägin, et oma üleelamistest. Oma üleelamistest ja kuidas ikkagi nagu õndsaks saada, kuidas džihadi teha, kuidas võidelda, kuidas need, sest ma nagu ühe korral juba noh, väga lähedal olin surmale ükskord, kui ma pommi otsas, ma olen seal teispooles juba käinud, et ma olen näinud neid asju ja, ja selles mõttes, et jah. Olete nõus? Olen muidugi olen nõus. Mul on väga palju head muusikat, mul on terve suur Maki Lint, väga head Pakistani poppi, mis on väga lahe. No, härra Ahmed, võibolla siis väike selline, noh, enne pühapäevast saadet kuulajatele, noh, väike, kuidas öelda, sükkene, noh, kommikene, äkki mingi väike laul. Jaa, see on väga hea laul, selle nimi on Jalalabad My Love. Jalalabad My Love. Ja siis tuleb rütm. Ja tund aega järjest, eks ju? Isegi poolteist. Ahmed, kahetunnine saade ootab teid pühapäeva hommikul Raadio 2 kella 9 kuni kella 11. Olge siis kindlasti kohal, ärge hilinege ja soovin teile jõudu, jaksu ja kindlasti ärge külmetage. Aitäh teile ka!